ХӀун ду? Карснал хӀун ду? Бусалба дин чуьра муха ара волу? ХӀун дича ара волу? И даим дуьйцуш хила дезаш ду. Хьайна и мел коьрта ду, хьайна и мел оьшуш хилла, хьуна хьо кхелхча бен хуур дац. Хьо кхелхча хетар ду хьуна, я АллахӀ, и дуьйцуш хилла волу стаг, Далла Ӏибадат де, Делаца ширк ма де бохуш хилла волу стаг, и даиман сан лерехь. Соьца вуьйш, гӀотташ, юуш, молуш, цӀа уллера дӀа а ца волуш хилла велира суна бохур ду хьан эхарт дийнахь. Цуьнга бен ладегӀна ма делира ас бохуш. ХӀунда аьлча Лукъман, Ӏалайхиссалам, «يا بني لا تشرك بالله», баьхна. ХӀай сан кӀант, ма делахь Делаца ширк. Тафсирехь хӀун аьлла ду? «مات وهو يتردد». Велирий боху цуьнга и бохуш. Цуьнга, хӀай сан кӀант, ширк ма делахь, хӀай сан кӀант, ширк ма делахь боху. Ша цуьнца мел веха ша, и баьхна цо. ХӀунда аьлча и коьрта хӀума ду цо и дицделла, нохчашна ден чӀирчӀаьлла цо и дой. Ша дика дӀадела. Ширк маттаца а дан там бу, Ӏамалца дан там бу, хьекъалца, кхетамца дан там бу. Я ца езаш йолу ойла йи цо. Я ала ца дезаш долу дош, или «قد كفرتم بعد إيمانكم» ма боху Дала. Аша керстанал ди, шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа боху. Динарг хӀун дара цара? Дош аьлла цара. Дала уьш керста бина. Элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабашах белабелла уьш. Вай Перси, Фарси хьайоккхур ю аьлча, тахана шайн гӀуллакхана баха йиш йоцуш болуш, Парси ю иза хӀокхара, хӀан, белабелла уьш. Керстанал дина цара. Цундела, масала, цхьа стаг ву туьра дуьйцуш динах лаьцна. Хьуна хезий ахь хӀумма а ца эли цигахь. Я кхиниш санна ха-ха велавелла хьо. Ахь керстанал дина даиман муха хила веза хьуна аьлча, хьо тӀамехь волчун даиман хьуна цхьаъ схьакхетар ю, схьатухур ю бохуш. Хьо хӀинца даккха, хьо воь бохуш хуьлу хьо тӀамехь. Эцу кепара ларвала везаш ву цу ширках. Суна Дела цхьаъ вар девза, суна ла илаха иллаллахӀ девза, со бусалба ву аьлла гайта, ма Ӏаш хьакъ дӀавижча чекхдолуш дац. И ширк, и ширк. Карора Ӏаьржа буьйсина тӀулга тӀехь догӀуш долу зинка хезар дарий шуна, иштта бина догӀуш ду иза. И хьуна и дицдалар, цунна хьо цӀа а вицлуш вац, хӀан, хӀокхунна Дела цхьаъ ван везар девзий, хӀокхо ван ма везар Дела цхьаъ дӀави, и со кхечун коча доьду, хӀокхо хьаран соьга галваккхалур а аьлла вац аьлла, хьан кочара и долуш дац. Ширк даиман хьуна тӀехь болх беш бу, хьоьга ша дайта гӀерташ, хьоьга хьакхдала гӀерташ, къахьоьгуш хьо валлалц хир долуш ду хьоьца. Цундела Дала дукха дуьйцу, уггар коьртаниг и ду. ЦӀеллиг цӀа и хьайга дийцарх, цӀа кӀорда ма дахьара хьуна. ХӀунда аьлча и хьо декъала хир ву, я декъаза вер ву аьлла хаттар ду цигахь дерг. Меле къа хила Ӏаш дац цигахь. Цундела даиман цу хӀуманна ойла еш хила везаш ву, хьо хиъ Ӏачохь, воьдуш лаьттачохь хьан са хьалаозо йиш йолуш ду. Валарна бахьана оьшуш да дац, хийла могуш верг ле, хийла цомгуш верг веха. Цомгуш верг леш валахь, дуккха а нах кху дуьнен чохь хир бацара. Дуккха а нах кху дуьнен чохь хир бацара. ХӀунда аьлча дукха нах бу вайн цомгуш. Валан цамгарш йолуш бу. Амма уьш ла ца ле хан тӀе ца кхаьчча. ХӀунда аьлча валарна бахьана оьшуш дац, валарна цхьа бахьана ду оьшуш хан тӀе кхаьчча. Цундела кӀорда ма де.